MV Bogi kei iko, ka vakabibi ena kena dau sokotaki tu na bogi. Right. Na waqa qo ka da biubiu tu mai ena 7 na kaloko. Ia sa oti qo ke 1 na aua noda soko. Io. Sa oti qo ke 1 na aua 21 na miniti. Ni noda soko voli e wasawasa. Io. Ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka nikua. Ia na aua ni nodaru sere vou. Kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Bounty Rum, Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka nikua. Sa digitaki vakabula vei ira na sema tiko mai. Ia vei kemuni kece sara na pasidia ni vodo voli mai qo na loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko, na vakabula tale vei kemuni kece sara na sarasara live tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Io. Ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada. Luve Viti, o ni dau vata voli qori mai vanua tani ka o ni gole tu vakacakacaka. Qori. Vata kina vei kemuni kece sara na sema voli mai. Io. Ena noda vanua. Ena vualiku, dou bula vinaka, bula re, bula sia, bula vinaka. Vata kina mai na yatu Lau, malo bula. Vakabauta yani kina loma ni yasana Kadavu. Malo, malo, malo. Kina yasana Lomaiviti. Mai na yasayasa vaka-Ra, Ara na Yadra, Cola Vina. Vata kina vei kemuni kece sara na sema voli mai na Cola ni noda vanua, dou bula maleka. Io. Vei kemuni kece tale ga na dau vata voli mai Rotuma, Rabi kei Kioa. O, pupu, no ke mauri. Sema voli mai kina. Ena bogi vinaka edaidai. Qo ka na draki e totoka vakaoti na draki ni soko, e? Qori. Draki dina ni soko, e batabata toka. Draki tu ni soko. Qai maravu vinaka toka na wasawasa. Draki vinaka ke o na mani soko toka, ganita me na dua toka vei iko na bese ni yaqona. Dabe toka na loma ni waqa qo, ka vata kina namaka tiko na memu sava. Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na noa, io, mai tarai kina na ciqosa mai na qaqa, e? Na noa sa mai tarai kina na ciqosa mai na qaqa, e? Mai koto koya nikua na nona cocovi. Mai koto nikua. Cavuti na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara. Na vakabula tu vei Igare. Right. Bula re mai Jau. Bula vinaka. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na dau digitaki tu na Viti FM itokani ena veigauna kece sara, vakabibi na wase ni gauna ni Ori, sere vou. Sere vou. Bounty Premium Rum, e? Kila, au mada ga na dua na ka na lomaqu qo ka sa gadrevi sara tiko ga na karekare laki. Au sa voleka meu taura dua na sipuni meu dolava na lomaqu meu karia vaqo, io. Qori, qori, qori. Ia, au sa vinakata tiko sa meu digitaki. Koya na ilumu vinaka tale qo, kevaka o kani tu na yagomu. Ilumu qo, io. Sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, ni bula vinaka ragone. Vakatalega kina vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko na Viti FM 92.2 FM. Kamica qai kaci. Na ua na daru sere vou, ena bogi nikua na vakabula tiko ni vei, daru vakabula vei Farasiko Luita. O, bula vinaka. Vakatalega kina vei Igare, bula vinaka, vakatalega kina vei Nemani Valeniasana. Bula vinaka. Yaca, bula sia. O, bula, bula. Diti Ratu, bula vinaka kei cei qoka. Bula vinaka Lucia Takape. Drau bula vinaka vata kina vei Igare, SB Tamaikava. Io. Tamaikara. Rogoca, rogoca. Kai tiko mai o Igare. Io. Me janola ga tau. Me sava na janola na lomamu. U, io, io, qori qai, io. Iko mo na sava na janola iko turaga tani. Vamuca tani vei Joti Sikote, bula sia vuaku ka mo o qo vei iko. Maka ni o Joti. Oi. O Joti. Oi, o Joti. Sa dua na ka mo veisautaka na yaca i tubuqu iko mo lai tukuna tu ni Joti. Joti qori na yaca ni yalewa. Letia marama, dra bula vinaka, bula vinaka vei Kini Soko mai Wasa, kei Sakiusa Linia Masi, bula vinaka, kei Ana Raluve, Vula Serau Turaganiwai, bula vinaka, vinaka vakalevu sa sema tiko mai. Ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei na vuku ni nodaru sere vou. Sere vou. Ei, Farasiko Luita, dou bula vinaka mai Jerusalem. Savusavu, bula vinaka. Jerusalem. Lele. Penaia Ellen sa taki rua, dou bula vinaka tale. Bula sia vuaku. Ei, sa voleka ni vuaku taucoko ga mai na ka qo. Dou bula, oi, bula tabeka na sava, e? Io, io, right, dou bula vinaka, rogoca. Vuaku, vuaku, vuaku. Rogoca. Vakavinavinaka toka mai Gare ena vuku ni veivakamarautaki ena bogi. Io. Ia, daru na vakabula tale ga vei na tuakaqu qoka. O Pete Tualese. Oi. Mai na yasana, mai na tikina o Vaturova. Io. Na loma ni koro qoka nei tuakaqu qoka o Pete Tualese. Io. E tiko sara tiko ga ena loma ni veikau. Oi. Oti sara ga ni koro tale ga kei Vaturova. Me laki tena rawa me kina na basi. Io. Moce tale ga kina na kena draiva. Oi. Na gauna ya se kena draiva tiko Rajen Kumar. Oi. Qo sa kena draiva tale tiko Asnil beka se sa rai veisau. Asnil Chan. Asnil. Asnil Chan qori mai Rogoten Sakoca. Bula vinaka vei kemudou kece sara Tualese vei Tua. Io. Loma tiko loma ni koro vakaturaga mai Vatukuca mai Vaturova. Vei ratou kece sara na tubuqu mai loma ni koro ya. Qo ratou na tubuqu qo sa mudigitaki. Io. O ratou tamata ons. Oi. Ira na dau momo dua tani, e? Io, dina, dua tani, dina. Ira na dau momo, dua tani ira na dau talailai. Io. Ira na dau momo, ira na dau vakamareqeti kena sara. Se cava sa mudigitaki? Dina sara, io. Ira na dau momo ko ga ya. Io. Kena levu na kena vinaka, na levu ga ni nomu varogo, levu ni nomu na varogo. Ei! Au na vakabula tale vei turaga Dreus. Ei, sa turaga Dreus, vinaka vakalevu sa sema tiko mai, mai Lautoka qo, ka staff ni Lautoka Council. Io. Qo job tiko na mini bus stand. Oi. Au sa yaco mai Suva, au sa qai mai vaqara tiko na yaca i Dreus. Oi. O Wase Buli Vakarua. Dreus, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu kena dau digitaki na Viti FM. Me itokani vaqaravi tavi. Vakabula vei Bulou Holmes. Io, sa rauta na siga, au raica na ligamu, dua na ball pen volai toka qo, Wise. Buli vakarua. Lako sara, e, Audrey Uso. E, bula vinaka, Bulou Holmes. Io. Bula tiko qo kai Perth, Western Australia. Io. Vata kina vei Litia Marama, vakabula tiko vei Melanie Ganivatu. Io. Bula vinaka mai Welagi Taveuni. Vata kina vei Keilina. E, Lina, bula vinaka. Bula vinaka. Bula tu ga ni qo ka mai Okaladi mai Niusiladi. Vakanuinui vinaka tu ena bogi vinaka edaidai, e. E, da bula vinaka mai Welagi Taveuni. Ka vakatale kina vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai. Ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, sa digitaka na nodaru sere ena bogi vinaka nikua. Right. Na nodaru matasere Tauvu Tribute. Puu. Tauvu Tribute ena vei liuliu matasere o Sauma Masidilo. Io. Sa dede. Io, dina sara. Sa dede daru qai mai rogoca tale. Se daru kidavaka tale na matasere qoka. Ena yau na daru sere vou, ena bogi nikua. Qo na imatai beka ni nodratou sere. Katoni ena yabaki qoka. Oi. Single release. Ena italanoa ni sere kei Jina. Io. Au na vakabula tiko yani kina vei Sauma Masidilo. Io. Kei ratou kece sara na nona ilawalawa. Right. Ka ratou lagasere tiko, kei na veivuketaki tiko me katoni. Na italanoa ni sere qoka Jina. Io. Ena bogi vinaka edaidai. Rogoca na sere qoka o Jina. Katoni ena vola ni katokatoni na Dege Production na sere qoka. Io. Ena veiliutaki maqosa nei Freddy Sugar. Ka tabaka na kena iyaloyalo na Co-Create. Oi. Na Co-Create Production. Io. Ena veiliutaki maqosa nei tamai Sala. O Tokagu qoka, o Koli Vuacati. O, bula vinaka. Koli Vuacati, da sega tale ga ni vulagi vei koya. Io. Turaga kilai levu tale ga ena noda vanua loma ni Viti, vakatale kina vanua tani. Ena buturara ni veivakalasai, e? Qoka na nona production na Co-Create Production. Oi. Tabaka, ka cakava na kena iyaloyalo. Ni talanoa ni sere qoka Jina. Na ratou na Tauvu Tribute, ena bogi vinaka nikua. Io, sa biutaki qoka na sere ga me baleta na gone yalewa qoka o Jina. Jina. Gone yalewa qoka, gone yalewa ni koro Lomaiviti. Oi. Kedrau sere ga vata kei na tamadratou na gone. Tamadratou na gone, kila ni tiko yawa sara mai vanua tani. Right. Gadreva wale ga o koya me buli na sere qoka. Me seretaka tiko ga o koya na talei. Kei na kena gasagasa. Ni nona bula. Na gone yalewa qoka o Jina. Oi. Dina ni sa laki tu mai vanua tani. Io. Laki vakasamataka voli o koya, tu voli vanua tani, galili voli na yalona. Me vaka ni nona sui ni sarasara se nona daulomani. Io. E tiko voli noda vanua lomani qo ko Viti. Oi. Ka sa dua na ka nona laki vakasamataka voli, isa. Na noqu katalei, noqu senirosi. Na senirosi au tekia se au betika mai Viti. Io. Sa dua na senirosi totoka. Dina niu sega mada tu ga niu se suia. Oi. Niu yawa tiko vaqo ni sega ni sui tiko vinaka. Io. Ia, e serau tu ga, e bulabula tu ga, baleta na cava? Na dina ni veitalanoa. Rau buci na vata voli. Toka mai vanua tani na kena iboi sa boi toka ni boi vinaka dina. Na kena iboi. E vaka ga na iboi ni honey. E vaka ga na iboi ni senikau. Senicale. Seni, io. Senicale. Senicale. Iko sa boi tu na senicale? Io, bo na kena iboi ko ga. Ko gagi. Io, ia vei kemuni kece sara veiwekani ena bogi vinaka edaidai. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, talanoa ni sere, mai vei ratou na Tauvu Tribute, talanoa ni sere kei Jina. E vakamelei wale ga kina na gone yalewa qo ka ni koro Lomaiviti. O, qai gone yalewa tale ni koro Lomaiviti. Koya gagi. Da rogoca sara mada yani talanoa ni sere kei Jina, mai vei ratou na Tauvu Tribute. Ena veiliutaki maqosa ni Sauma Masidilo ena bogi vinaka nikua. Io, vinaka vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua, e sa digitaki. Io. Ena rairai ni daumaka. Dina sara. Meda na sarava tale ga na video qoka. Ena bogi vinaka edaidai. Na cava mada mera cakava? Io. Na cava sara mada mera cakava kevaka ra gadreva me na soli vei ira na iloloma mai vei Bounty Rum. Io, vei kemuni kece sara na wekada, o ni vinakata mo ni oka ena vuku ni veisisivi ni nodaru sere vou, ena kena veisisivitaki tiko e dua na kateni ni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na ka ga mo cakava na video sara ga o ni sarava tiko na live video sara ga qoka. Qori. Ni oti sara ga qoka, se gauna sara o sarasara tiko qo, heart, like, ka share-taka tiko. Na kena share levu, na kena vinaka. Ka vakatale kina na taro, oti sara ga qo na biu na taro, sauma tale ga mai na taro. Mo rawa ni na oka kina ena bogi ni Lotulevu ena macawa ka tu mai, ena dua na kateni. E sa dina, sa dina sara tu kina marama, cauravou kei na goneyalewa, vakacava tu mada ya sa digitaki ni talanoa sere kei Jina. Totoka dina, vakaciriloloma qai rogo vinaka, e? Po, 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 po. Kila vaka ga ratou a se lagasere tu ga, se sema tu ga mai na nodratou lagasere. Dina sara. O ratou na lako qo na Tavu Tribute. Ai. Ena vuku ni vuqa ni domo ni sere. Da mai rogoca toka ena bogi nikua. Right. Ena veiliutaki mai qo sa nei Sauma Masidilo. Daru na vakavinavinaka tale ga vei Sauma Masidilo. Dina sara. Ena nona lomasoli tu, soli tu mai na nona sere. Io. Me mai tavoci tu yani. Ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum. Ena bogi nikua, ena nomuni sele kakaburaki qo ka na Viti FM. Vinaka sara vakalevu, vinaka sara vakalevu. Ena vuku ni lomasoli, ena bogi vinaka edaidai. E sa digitaki? Io. Cava me ra cakava kevaka ra gadreva dina me medra na kateni se na loloma mai vei Bounty Premium Rum? Ia vei kemuni kece sara na wekada, heart, like, share-taka na live video qo, vata la kina taro, sauma mai na taro na kena levu, na kena vinaka, me donu na nomu sau ni taro, rawa ni na qai oka kina ena vuku ni dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena macawa ka tu mai na bogi ni Lotulevu, ena soli tale tiko na dua na kateni. Vei kemuni kece sara veiwekani, vanua vinaka tu yani ena vuku ni vakacagicagi ena siga Vakarauwai kei na Siga Tabu. Right. Nomuni toka daru veiqaravi qo ko Samu Turagatani. Qo Samu Digitaki. Namaki rau tale mai na Botiboti ena vuku ni noda live. Ni vakacegu vinaka.